The second match of the tournament has been started. Genji ko ya. Oh, nang friend la jo. Robin Genji. Tournament mini. Tournament ni bai chan na. Asante, Asante. Versus Agamkai, Agamkai a versus a kikip na. Team jat ham ga veu te mi pela masa pen in. Team number 1. Mi one squad, one, two, three, four, five, six, seven, eight. We will be taking off soon. Be prepared. Vanleng hung leng pan tai, vanleng hung leng pan tai. Kol jong jao ham. Acha, team number 2 wala kikho tha ve. Team number 2 a chu HMT Jack. Khat pa vang kamu thei tapoi. Chop lha nau hi ve leu hen. Military base a vang kimai to diu hi. Acha, military base a kum ha. Na kum le. Ka ve he, ka ve he. Video. Team number Search for a vehicle um ta ha kia dan. Team number 3 hi ga veu te pi bol ta la mo hai. Team number 3 ho hi military base a kum uvin. Team number 8 ho military base. Team number 8 ho military base and then team number 3 ho military base. Full squad, full squad. Full squad, full squad na kikhen to diu dan hi mo hi. Team number 3 versus team number 8 hung kikhen to diu dan hi tu peh peh na vang hi. Team number 3 versus team number 8. Mo hung kikhen to diu dan hi um dan hi. Ipi thu ta. Team number 4 ho hi mun khat na hi um khom. Team number 4 ho um hi. Team number 4 ho hi. Nanga hi um ba dan hi mo. Team number 1 ho kithe che la la, mun tin gam tin a che la la um ba dan hi mo. Team number 8 versus team number 3 ho kibol to di bou hi ka nga le le ken ka vet nom jing pe he. Team number ahung kigem, ahung nai tul tul uvin, ahung nai tul tul uvin. Number 8, team number 8 na Catherine kiti pa vang hi hung an mai kha tho dan. Number 8 pa Nelpu kiti pa vang hi hung thi tei tei mai thei ho le team number 3 ho hi. Mi nasa, nasa tho uva hi. Hung kibol to diu dan hi. Team number 8, team number 8 ho mi thum hi mun khat na um khom tauve. Team number 3 ho hi le akoma building pang khat na um kit uvin. Um dan kisukhom sao sao, kisukhom sao sao. Khen to ding mo mo ma. Team number 3 ho langa mi khat hi ache chao kit in. Mi um dan a team number 3 ho langa mi khat pa in sniping a pang go dan in tower a kon ache in. Number 8, team number 8 na mi khat in akisuto ve, akisuto ve. Nelpu Kips to hin. Team number 3 ho mi kikhen to ve, kikhen to ve. Kimdi, tu tah tah chun Kimdi Jacob jong kikhen kit in abanin. Team number. Acha, cha, cha, acha, cha, cha, cha. Catherine na thu cha bon cha ke thu chai di chet he. Ma Catherine ke kiti pa jong he. Mo thu hi lo ba dan he. Kimdi vang la khun mun khat in. Team number 3 ho langa Kimdi kiti pa an khet got tan, an khet got in, khet got in. Aloi pan team number 8 langa ho khat in mi khat in achang in. Khat team number 3 ho lang in. Number 8 pa kha avel in, avel in, avel in. Avel in, akivel to vin, kivel to. Mi khat seh seh in ahung lut uvin, khat teni hin gal a kon in scope an bol hon in. Na, kikhen to, kikhen to, kikhen to, kikhen to in. Oh, oh. Catherine jong chu thi kit tan hi, Catherine jong chu mar gaya Catherine. Number 3, team number 3 ho vang mo thu hi poi, mo thu hi poi, mo kichip dan hi vet na hi le chun. Nal mong mong hi. Tu tah tah chun team number 3 ho le team number 8 ho kikap to, team number 8 ho chun ajo jo tapouve. Motbung ho, Motbung langa um, Thang langa um. Team number 3 ho, Thang langa um, team ho che hi vin. Prize am han san mai thim. Good, ati bu pe pe prize to. Team number 8 ho vang kisonpi thei jong hi poi, anom a nop thei thei hon, itobang tam akihe thei tapoi. Kol ho la kichip le vang themna vin hi vangin. Eimi ho la kichip le vang upai anei pouve. Amaho toh in phat tin in akisuto ji vin e vang anom nom jeng ji ve. Mit sing puma kichip ji va, mit phat lang kising hi. Aban teng le. Aba, adang ho vang team number, amasa pen a, team number 8 ho le team number 3 ho hi kisuto masa pen pen tei tei jiu. Ahivang a hi. Team number 8 ho hi thi masa kit tei tei jiu. Tua hi team number avat hi la hing full score na hing hi le. Team number 1, 2, 3, 4, 5 gei. 5, 6, 7 ho vang, team number 5, 6, 7 vang hi event a hi ahile. Achang chang a bang va hi. Ne, team number 8, team number 1 in mi khat akhen in, team number 1 in mi khat akam in. Mi ni kisukhan team number 1 langa mi ni kisukha in. Team number 4 langa mi khat kisukha in, aloi pan heal di le heal lou di sai kai. Heal di le heal lou di sai kai langa mi ni kisukha in. Mo jong kibol to kit diu hi. Ama ding na, ma le hung kipat pat te le, sa ing viu. Team number 4 langa kithopi ding khat in mi khat hung be kit in. Amo hung kiheal to le, hung kiheal to le vin. Langa pa aloi pa kiheal vin, smoke akisep vin. Aloi pa kiheal vin. Akichen to vin, kichen to vin. Team number 4 vang kichen blank fire bol vin hile, team number 1 hon mi ni than in, team number 1 hon mi khat akisukha vin. Akikap to, akikap to, tua chun mi khat, team number 1 langa mi khat ho khat. Tulhiman ho khat akitai tu chun. Tulhiman langa mi, Tulhiman langa leader pa, achi en tu in, akiheal in, mi ni then loi pan, mi heal ding anin. Team number 4 hon, team number 4 hon khen keu in hile. Team number 1 langa mi ni thi, mi khat ahin in. Akilo vin, kilo vin, amo lung, team number 4 ho lunggel dan ahile, abon ma thi chai vai tam ti, guhthim cha chan an gel thi, an gel thi vin. Kihealna ding jong, Minsi Kela kiti pa hin. Kihealna ding jong, anei lou tan, ahung kiheal in tu chan first aid hung kikap khum in. Kigel to vin, kibol to vin, kibol to vin. Team number 4 ho. Ngam neo tha tu tah tah chu team number 4 ho hung hat kitua hi hile team number 1 a Kim No kiti hi. Ama hi, team number 1 a ama bou hing hin. Team number 2 ho mi thum hing nalai uvin. Team number 3 ho full squad hing nalai in. Team number 4 ho mi ni bou hing in. 5, 6, 7 ho vang le, even a le, achang chang a pang u hi bou. Tua hin ga ve kit u tin, thil ho loi ga ve u tin, team number 5 pa hi le. Team number 5 pa le achang se a ama. Team number 6 pa ga ve kit, team number 6 pa hi le, langa ama. Aning langa ama dan hi ma hi. Ama hi, ikhat ho chunga kimai dan hi. Team number 3 ho hi full squad hing nalai ve. Thangboi and party Motbung ho hi. Full squad hing nalai, amaho hi tup sel sel a. Gari a khat na kichon, ache diu lang kikhom chet chet u. Kikholhon dil dil a. Amaho hi kisu sel sel a. Flare gun amaho kap hi le kilom ni kha flare gun khu namu na flare gun. Ta amaho hi. Amaho hi. Team number 3 langa mi khat hin ipi gabol got ham akihepoi lang khun aga lhai mang kit. Amaho hin camping bol le kilom e, mi khat hin, mi khat adalha uvin. Kinga tu ve, kinga, aloipa adalha u le kilom tai. Ana ngah uve, ana ngah uve, aloipa ana ngah uve. Back an bol in. Amaho hi full squad na hung leng kit uve tai. Amaho hi hung kipo uvin, hung uvin, hung uvin, hung uvin. Numei khat seh seh langa hi team number 1 hi numei khat seh seh changa pang e dan ta hi tua. Team number 4 ho hi ga ve u te ipi bol tam, ichan a pha u tam team number 4 ho hi ga ve u te. Team number 4 amani hi kitup sel a amani seh seh. Team number 1 in, numei khat, team number 1 hi numei hi in ama hi, team number 4 teni pasal in akap mani numei kap tu. Akap a blank fire in kana mo the pa in. Langa number 1 khu numei di da, di le, amin vang numei na, numei ham pasal ham a kihepoi. Am da ne, a position nal tah khat a gap tu ne, khat vei lang, khat jet lang. Khat in push le, khat in push a, khat in scope bol dan hi um dan hi. Mo, hung kibol to, khat in a push in, khat in a push a, khat in tel lut na hi. Akinai jep, anai jep uvin, anai jep uvin, nai jep jep jeng uvin. Nai jep jep jeng uvin, nai jep jep jeng uvin. Nai khat. In khat in bol khen ta. Khat nu hi le in lai in pang, in neo pa khom in, ama hin, langa hi um di ham ti, aga hol le le kin. Khat in lai in aga chi in. Amani hung kisa to te te le kilom e. To te te le kilom e, to te te le kilom e. Mani, numei nu hi kicha mong mong a ti kithi ngai dan tai lai, thip pe cha chat ong chat lo lo hi la kisel. Nanga pasal teni num. Ju cha hol a hol han. Mani hi, ana hoi lai chu mi khat kamu ham katia kakap le hoi lang jei tam tia hol le le han le kilom e. Kha nu hi ga kive le ipi, hoi lai ma ham. Ama kicha mong mong ai tai, kicha mong mong ai, hoi lang a. Hung nai jep jep e, hung nai jep jep e. Hung nai jep jep e, hung nai jep jep e. Kha tenin hoi lang a ge ta tia hol le, hol le le lai, ke ta di dan. Hung thai dan. Gari a jam di lungthim a gel dan hi. A lhai gun in, a lhai in hi le, a lhai na lang ai mi khat. Team number 1 ni hung jam in, team number 4 tenin brush in the kita in a the in. An del hon in, team number 4 in, teni hin an del hon in. Nu jam ta. Ka nu la lang pe ho jam, jam mang kiti na jam mang pu pa gam ge ta le kilo ni. Amen. Som na ni jian hin na lai. Min si kila mani KMC ho se mani. Kim Kim nu kiti vang ka he he. Ui la ho he. Man te na ka partner hi. Kim Kim nu jong hi thip tu lheh bou ve, kithip dan hi ve le, kichom le, kichom le jeng in. Kimaito, kimaito, ya, kiholto, kiholto, jeng uvin. Number 1 nu chu ipi tabang hin kho man ta. Ma hon kicha ta. Akep tho, akep tho. Kisuto diu tai, nai chen bou va tai tu chung vang. Nai chen bou va tai. Amani hi um nai kinai che khat mong mong ta amani ma. Oh, Kimnou thi tai, Kimnou thi tai, Kimnou thi in. Tua hi mun chom khat, mun chom lang ho ga kit tau te. Thangboi and group party. Mo ho yang hi. Mo hi. Team number 2 ho toh mi khat kisuto dan hi. Net no hoi hi e kiti pa hi. Kisuto diu dan e, cha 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 kichu di hi, chu di hi. Palm Sunday tia, aban Thursday ko. Team number 3 versus team number 2. Team number 2 versus team number 3. Mo hung kikhen to diu dan hi. Mo squad vang hi. Akichep jong phat tin na game kichep khom le kichem khom jing uva hile kilom e mo hi. Teammate kichep na chep mo mo hile kilom e. Ahung uvin, ahung uvin, an game gul, an push an bol gul uvin, an hung leng uvin, ahung uvin, ahung uvin. Nang hu jut de tiu dan hi um dan hi. Oh, adalhah toi la. Langa khu um bou chu, langa na cha um ta. Um dan hi langa wan pi bol ham. Net hoi lou pa kiti pa, net hoi hi kiti pa, aveu te ita bang hin khu mai ham. Aloi te ho, aloi te ho ave tup dan hi amai um dan hi. Aloi ho hi ave tup dan hi. Chate ni jong, in khat a, in khat a um khom hon. Thil jong kihom dil dil hon ahi amani hi. Adei lou lou pai khom le le hon a. Window a da in, window a da ipi um ham, ipi um ham tia window a hi vet hile kilom e. Mosi, Mosi. Koi ham to, Jonah. Ti hi kimai le le, kimai le le hon. Thangboi ho group hi ga ve kit u te mo ho group hi. Mi 11 vang hi nalai. John hi, John in hung pan pan in. Military base a vang koima cham lou dan tilai kilom e. Langa hi drop khat hung leng thei ni, drop sunga hi ipi hung ma ham. Drop sunga ipi ma ham. Drop hi koima chan vet lou lai ham, ole vet lou tam ti ham. AUG ma dan, um dan hi hiche drop hi kive, akive ahi dan tai, loot kibol tai hiche drop vang hi. Drop khat pa chu hilanga chu am. Drop khat langa chu in. Ave chu drop khat chu ipi am. Vadung langa chu ahi, sunga hi akilah dai dan tai, um dan. Team number 3 ho hi ga ve. Team number 3, team number 3 ho hi mun chung be a zone pa ma ga kisel vai ta le ipi bol gu ham. Ela ni ga sa. Team number 3 ho hung che pouvin hung sai kit tauvin. Pa cha bial alin ho kita ho ko. Ya Mary te mang tu ja ja man ja. Ya, team number Ngamchalun kipa hi langa hi atangse a hung sai thei. Ma hi hung sai, hung sai, hung sai. Bridge pang langa hung sai hi ma hi. Bridge hi camping bol got le kilom e ma hi. Kal. Lai kal, kal doh ding kit hi, lai hung sai sai, hung sai sai. Hung sai sai, ipi bol got le. Koi langa jam got ham le, ipi bol got ham le, ipi bol got. Team number 5. Team number 5. Atangse a pang hi, team number 5 pa hi um dan hi, atangse mong mong, chang a pang a dan. Team number 5, team number 3 ho. Motbung hon. An kap ta team number 5 a kap ta khoi pa hi um dan. Team number 5 pa hi thim thu ve. Thim thu ve. Team number 3 ho mi yam khat kikol leu yeng thu ve. Acha, acha, acha. Team number, hung lang gei ta, hung lang gei ta, team number 5 pa chu. Team number 5, team number 5 pa hi, a thi di chat, thi di chat kiti la, hin na them chat bom. Langa team number 3 hon blank fire an khet khet ni hui lai lai mun tin gam tin an khet u ga ve u te. Ama thi di kun sa, hing di kun sa kiti ho chi tai langa ho. Team number cho lo hin. 14. Tun Sunday lo, aban Sunday, pan Sunday pa na. Amo, hung kibol to ve, hung kibol to ve. Minin scope abol, minin scope bol, mi khat in, minin push abol le kilo min ho. Friday ko. Grenade an sem ni le, limit avat jem in abo ki apai in. Sunday chu 8:21. Mo, number 5 pa vang hi, mo mi hi lo va dan hi ma hoi. Team khat khet chai gu ni dan hi. Ma hi lai, kisel ta khet ni, ki op op ni. Op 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 ni. Nang ho kon an mo khat khat ni. Thursday ni apat na khu kitha ji ve ta. Kan si le Thursday apat Monday ki. Lai pau thingphung a, te cha kisel. Thingphung a kisel. Kihom khen ta, a um kol gut dan e. A kitha ji ve. Thangboi kiti pa hi langa kona an vel dan hi, um dan hi. Khu lung khu ma kap di ti dan hi. Khat pa hin team number 5 pa hin, ghillie suit ki aya hi. Amu thei lou dan hi, um dan hi, team number 3 hon. Ama team number. Idea u sana le. Amo le mo ga kikap tu vin hi vangin. Nanga pa hon an kap na dinga bol dan le kilom. Idea sa phu su lut thu ve. Ama le ni le ama ni ga kikap tu a. Ama ni le ama ni ga kikap tu a langa pa hu. Team number 5 pa. Hol do na tei tei dinga hu. Five le. Team number 3 pa Thangboi hung lhai phin. Team number 5 pa le team number 3 a Thangboi kiti pa le Ngamcha kiti pa kikap ton, kikap ton. Team number 5 pa athi tai. Team number 3 ho chu full squad in hin nalai ve, team number 3 ho hi. Team number 3 ho hi full squad hin nalai ve. Tua hi. Team number 2 ho hi mi, team number 2 ho hi mi thum hin nalai ve, team number 2 J Kipgen hin, HMP. N2K Ngamneo, M2K Ngamneo, achanga pang hi mai, kuk thing cha, gul gen, gul gen style a ke. Team number 6 pa hi, team number 2 ho thung isutu tei tei dinga me, team number 6 pa, ama team number 6 pa hi gari a to de gel hi langa ho khun. Nani gamla thim ai le kilom e. Amu thim khat hai, amu thim khat hai. An kap mu. Gari chunga to, ato vin. Nanga team number 3 ho khun an mu lou ham ile pi bol ham. An scope u dan hi, um dan hi. Team number 2, team number 2 ho an scope u dan hi. Ale mul khat ni, mul le mul kikah a um va dan hi mu. Langa net hoi, net hoi hi kiti pa hin iti kabol tam langa ho. Ma hi. Pi la hung kijap ye, hoila, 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 ho kal doh u ham ka he he. Hung khai yang, ti an jap in, ti an jap in, ti an jap in. Aga lang lhai doh pai pai le, team number 4 ho to kisi to de, athi lou ta le ti ni. Ahivanga tua hi, hung jam, hung jam ai, hung jam ai. Team number 4, team number 4 jong hi mi a tham nga ve. Team number 4 mi ni bou, aloi pa hon thi adan te team number 4 pa. Tua hin. Number pa hi achang se hi vang ai. Olmo lou a drop del gun le kilom e ti number 6 pa hi. Drop a del in, drop a del in. Drop a del in, drop a del in. Drop a del in, drop a del in. Drop an del in, drop an del in. Wallahi akum in. Tua vang hung kisuto sa sao de. Team number 3 ho toh, team number 2 ho toh, team number 4 ho toh, team number 6 pa hung kisuto tei tei de, mi 10 hi ngai hi. Johnny. Team number 2. Team number 2, Jonah le Musi. Amani jong phatecha kiloi tuh chet hon a. Op le op khom ding ti lunggel hon hile kilom. Team number 3 ho vang full squad a hi hi ning na la vai. Tua mi scope le e. Team number 3 in mi khat amun. Team number 6 pa ni khet ding hi um dan hi. Fire. Akap ni la kap kile. Achat lele, achat lele. E, tu chung vang thi mai thei ta. E. Ading lele, ading lele, ana lele ji. En tu keng gam ne long he, lungthim nei ta, ta lele ding ti, e, amu e, amu e. Anu henu a kap kile, an kap phadi chet kile meichang len dan chu piu ti. An kap kha, um dan hi. Um dan hi kisuto sao sao vai ti. Team number 3, 4. 3, 4, 6 hile. Team number 3 pa hin Thangboi kiti pa hin adel lut in, adel lut in. An del lut in, an del lut in, an del lut in. Team number 4, team number 4, team number 4 pa tah kisuto le kilom e. Team number 3 pa hin an push in, an push in, an push in. Team number 4 teni hi. Team number. Team number 4 pa hin. Mi akap in le, chepa in, team number, kimu to, kimu to ni. Oh, team number 4 pa, thita, team number 4 pa, aloi pa langa pum ahi. Khat teni nan scope, amaho kichip ni, khat teni nan scope, khat teni khat chepan pu ko bo. Mo kit ta ve. Langa teni bu wa tai to a he. Team number 2 versus team number 3. Tua hi, hile umdan hi, i vet na hile, Hengbung versus Bung hile kilom e. Jonah, Jack Kipgen hi Jonah hi a, HMT hu Musi hi a, chi amani toh. Hengbung versus Molbung. Mi thum le mi ni. 2 versus 4, 2 versus 4. Kapse. Imla sa pe sim ha. Mi thum chu. Mi thum. Mi khat. Oh, kapse. Amo mi khat na thiu ta. Imla sa pe si kiti ma. Nai chet ta hi mo um na wa. Zon neo mo mo. An do, an scope le, an scope le yeng in. Thangboi kiti pa an scope le le jeng in. Oh, ha, HMT kisukha tai, HMT kisukha tai, HMT kisukha tai. HMT thi tai, aloipa hingam. Aloipa, J Kipgen hing nalai in. Ahung lhai no, zona lhai gu do kham, ipi bol kit tam na kho ading den kit in. Khalas thi tai. Is the winner of the champion is first wi le. Motbung ho ti di mai tan tin, Lhanglang ho ti di mai tan tin, Thangboi and party second. J Kipgen ho hi bin.